Ahoklo, monit akai along majok sita echokche kedoveklo. Lasi ne nangphan nangdiya-detlo. Bonta nang ke nephan nangdiya-edetlo. Bonta ne nangchinilo. Nangli kechokche kalilo. Itum aphan khamkhe ajoinesi itum chiklo jonpho hemrit boche-et ta itum chekak nangkoklo. Athe itum chiklo jonpho hemrit boche-et aphi chekak nangkok atheke nang kechinilang. Sita ne kechinilo. Itum kachekak nang ke nangphan ne ongsi bai adovai nangpidetsi nephan nangmathathedetlo jojista. Bonta ne nangphan kaiketa ning arlo doverlang. Bonta nang ke nonke anut kaprek pen hemrit kaboche thuji aphan chiri-etlo. Nang ke lasi boche sonse dun pamenon. Pini pen ke neta man aling manpo. Nangli boche sonse dun pamenon. Lapen ke ne sita pini pen ke nangmen aphan ning arlo pen chevar bor-i nangkokpo. De, nangthanlo. Nang majok penle boche sonse dun sitame aphrangsi aso ke ne pen aso langpon pame tu de, nangchoningrilo. Nang majok penle boche sonse dun sitame la aphrangsi aso ke ne pen aso lake langpon pame, inghonpon pame tu, nangchoningrilo. Jojista Teronpi.